pero pesados. Gucci flip flop. Espera, póntelo. Llénalo. Mira, grábalo. Y nada más porque no metes segunda van, No. Llenen el pene, por favor. Abre el pene. ¿Tienes papás, güey? Sí, me encanta. Necesito una explicación. Abrí la puerta y dejé pasar como 15 penes a tu casa. Sí, güey, no, los amigos del Tampoco ha sido contundente volumen de golpe. Ah, güey, entraron ¿Por qué muchos vinieron? callados. Está súper cool y aquí está el zoom, o sea, de que... ¿No tienes vasos desechables? Pues de plástico, de metal. A ver, agarras tu Yo pido la nueva en el Te ayudo. Tengo más manos, ¿sabías? Este es paraíso. ¿El gay? Sí. Órale. Mi first move de afecto con mis amigas. Sí, es como de que hacer mi first move. También lo hice contigo y también decía, güey. Fue de que siento que cuando estoy en el que hace mucho. Porque Roberto. Pero yo estoy Idea. Me voy a saber algo que Es un brasileño. Se me dio pena, güey. Se ve que es brasileña por el pelo. Siempre se lo ponen blanco. Chompis. Diego. ¿Es Diego? ¿Dijimos que era Diegos o Chompis? Chompis. ¿A gusto, amor? Si alguien quiere mandar es que ¿saben qué es? Me da cosa- aventarme cuando estoy de que... ¿Sabes? Me acuerdo que siempre me quemaba las manos con esto en los juegos de chiquito. De que, o sea, ¡ay! De que mis manos quedaban rojas así. Güey, ¿qué está pasando ahí? Fóllatelo, Damián, fóllatelo. Que Damián no se folle nada, por favor. ¿O no? ¿O no? Dale. Me cegaste, güey. ¿Qué opinas de que me cegó? Güey, qué mal que te cegó, es un flashbang. ¿Tú qué opinas? Hola, ¿qué? ¿Tú qué opinas? Todo mal. Todo mal. Sí, todo mal. ¿Me dan bi? ¿Tú? Todo bien. Chopi, ¿tú qué opinas? ¿De qué? ¿Qué opinas? Ya le desactivé el Chopi opina que sí, güey. ¿Qué te pasa, Chompi? ¿Qué te ocurre? No, Ok, no. La opinión de era si está bien golpeada. no mames. ¿Qué digan? Es que tienes que dominarlo, Claro. Sí, tengo que ir. Pero aparte de que tengo que... No, eso no lo digas. Hola. De que creo que soy de bachillerato. ¿Es foto o video? Es video. ¿Qué quieres, cebolla? Hola. Ayer pasé clase entero. ¿Qué? Jordan fue tercero, bro. No, o sea, pero... No te ves. Hi, Puki. Hola, amor. ¿Alguien puede hacer el Spotify Connect y luego pasármelo? No funciona mi teléfono. Yo no tengo pila. Segura, güey. No, güey, la hace así. No, cállate, Damián. Claro, la soy que... Basta. Totalmente. De hecho, solo le habla para que le hable en español. Claro, güey. Y le dice que eso es un boludo, Max. Y Max, boludo es argentino. Ajá. Ah, verga, perdón, no sé la neta. Eres un gilipollas, Max. Eres un gilipollas. Wow. Qué bonito premio, güey.
¿Qué persona se ve flamable? Wow. ¿Yo soy flamable? A ver. Te ves un poco flamable, honestamente. Yo creo que... Voy. Me voy a hacer un traje negro. ¿A esta? Sí. Bueno, Como para hacer un ritual. A ver, hay que hacer un ritual. Mora, aviéntate tus pinches palabras aquí. Ay, wow, se ve como el... te ves como el elmo. Ay, no. Está súper bien eso contigo. Güey, ya. Pues, Parece ese niño chiquito que no tiene nada que hacer. Otro. Ay, no, Pablo, no. Ay, ya. wow, sí. Guau, a ver, sí. Por favor, sí. Dale, échalo. Espera, ahorita. ¿Quieres ver, güey? Estás bien. Ay, damn. Wow. Muy caliente. ¡Wow! ¡Qué grande, güey! Yo no puedo. ¡Qué padre! Qué padre. Se echaba 3. Niño de la calle captado. Ahí van. No mami, ¿no te quemaste? Así, güey. No sabes, yo agarraba la... Leo, ponle. Hijo de la verga, espera. Fuck, damn it. ¡Hola, virga! Esta madrecita. Super cool, espera. Güey. Si tenían frío, decían. Así yo vea, güey. Güey, brinca. No, ¿qué pido? Damián es el sacrificio. Ay, perdóname. Estamos todos reunidos aquí para sacrificar a Damián. Ahora. Sí. Me voy a meter a mí, güey. No. Ay, no. Wow. Acá, amor, veo una explosión ahorita. ¿Qué me hizo? Súper cabrón. Ay, ya olió quemado. No mames. Ay, cabrón. Totalmente quiero. Y está rápido la a ver, muy cinemático. Vamos los dos que agarrados de la mano. Mamá, sé que traigo esto, güey. Bueno, dame un besito, lo hago. O sea, me está traumada. Max, estás bien perdido. Wow, parece un ritual esto. ¿Qué pedo con Diego? Yo qué puto. Estás muy relajado, Diego. Muévele, güey, para que se... Pero aparte de la Sí, güey, saca la mano. Pensamientos intrusivos. Yo también quiero. Ya, Damián, siéntate la verga. Sí, ven acá, güey. Sí, regañadísimo, güey. Esquiva de cara. Yo también, y yo preparada. Nos tienen amarrados, güey. El de Damián es que los virus están sobrevalorados. Así que hay que tirarle piedras, güey. Los virus no están sobrevalorados, güey. Eso me dijiste, puta mentirosa. Ay, cabrón, estás... Virus son mi grupo favorito de... Hazlo más como para allá, güey. Algo va a pasar mal. Para ver, No, güey. Güey. O sea, sí que se escuche bien, pero no tan fuerte. Así. Mira, el plan de si te empiezas a prender en fuego es tirarte al cine y empezar a rodar. Como la otra vez, Claro, güey. güey, tiras ¿Eh? al piso Como y la vez que me empiezas a pasó rodar. en robótica. Literal, güey. Pero en vez de hacerla así, te Claro, tienes que güey, tirar al te suelo. tiras al piso y empiezas a rodar. No, Así pero se güey, apaga, voy a hacerla de que así. Mira. No, tienes que Pero de aquí hacia allá. hacer demostración. Mira, si te empiezas a quemar, te voy a pegar fuertemente con esta. No, Y luego lo pero empezamos a pisar. Güey, echamos esta agua. Ok, necesitamos tú que eches las hojas, güey. Güey, Damián, ¿estás poniendo atención? Tienes que empezar
pesar de que... Estaré preparado. La música como para que se prepare. Güey. Espera, Güey, espera. así es la única manera de que se apague. Aunque no me prenda, voy a hacer eso. Oye, va, qué divertido. Ok. Pero de acá, Leonardo, quítate de ahí. Pasen botella. Yo no, pero hacia allá y no me quiero cambiar. No sé por qué agarré. Oigan, váyanse para acá por cualquier cosa. No te creas, no, no A mí me han picado dos alacranes. Creo que no va a pasar nada, ¿o sí? A ver, no, pero ponte por acá, güey. No sé si tiene tanto porcentaje de alcohol eso. ¿Para allá? Porque ya están muy cerca de las plantas. Pinche chopi, güey, no puedes decir nada sin que me apague. Entonces, Ándense rápido, que ya tengo. sí, ustedes se tienen que quitar. O sea, En putiza, güey. echan las cestas y. Y Jamie así, Sí, pero por no allá. nada. Tardó unos segundos en elevarse, güey. ¿Por qué la música está tan ¿Por qué lo tensa, haces güey? ya, güey? ¡Ay, me cayó! ¿Está bien? ¿Hacia dónde lo vas a hacer? Para allá. Ok. Ok, quiten el suéter, quiten el suéter. Cierto. Y quítense ustedes en putiza. Echen las cestas. ¡Corre! ¡Au! Pero no mueran. ¿Están grabando? Sí. ¿Todo? Sí. Totalmente. No, no ha prendido, güey. Más hojas. A ver, yo quiero intentar eso. Más hojas, güey. Los dos al mismo tiempo. ¡Ay! ¡Wow! ¡Wow! Ay, pero quítense. más aire, ustedes güey, más. Quítense de ahí para acá. No, no funciona, güey. Pero, o sea, tú hacías más Es que abajo. tiene que. Oh, verdad. A ver, yo quiero intentar. Mamá, no te incendies. Pablo se va a chingar. A ver, Mora. Quiero intentar. Dale, güey, ahí está. Pero espérate, ¿eh? No, sin nada, güey. Con cuidado. Dale, ya aprendió. Nadie. Ay, a mí me salió más o menos. No. Ven, Damián, déjate doy un abrazo. Se limpió del tequila. Sí. A ver, ahí está más fuerte. Denle ahí, denle. ¿Y el agua? Ahí está. Aquí, yo me digo, ¿me das agua? Creo que eso es como más con gasolina. No, güey. Ya no tengo fuerza de voluntad. Prueben esto, se quedó rico.